Governu husu Servisu Nasionál Investigasaun atu loke investigasaun no aplika sansaun ba membru CNI ne'ebé alegadamente hatama sasán kontrabandu. Sábadu ne'e, ekipa konjunta PNTL ho F-FDTL halo pasa revista iha postu administrativu Likisá Vila, munisípiu Likisá, mais ou menus tuku 6 lokraik ne'e, konsege halo apreensaun ba sasán kontrabandu hanesan fogetes ne'ebé alegadamente hatama husi dirijente CNI na'in-rua. Portavós governu Adare Togu preokupa ho asaun husi dirijente CNI ne'e no husu atu loke investigasaun no mós fó sansaun ba sira tanba kontra lei. Se membru ruma la'ós de'it nome instituisaun, CNI halo prátika kontrabandu ba regras be servisu intelijénsia ninian, sira-nia diresaun bele halo kualkér tipu de sansaun. Mas ne'e lamentavel tebes, se no kazu akontese duni hosi, mas ha'u bele dehan katak ne'e aktus pesoál, ne'ebé ke ha'u sente regras indisiplinár iha PCIC iha ho forte tebes para bele fó sansaun ba autór sira. Automatikamente ne'e la'ós de'it husu fali presiza ou la presiza, automatikamente sira-nia regras internál operasionalizasaun SNI nian iha para atu fó sansaun, kualkér sansaun ba sira. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa iha pájina ofisiál PNTL, Servisu Investigasaun Kriminál Munisípiu Likisá halo prosesu ba sasán kontrabandu hirak-ne'e no rejista ona ho NUC mamuk-mamuk 68/25.LIMBR, kontinua aprezenta ba Ministériu Públiku hodi kontinua prosesu ba oin tuir lei. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.